Mandibonise kumakhaya ngamakhaya ngokuhlanje njengoba ubonakala nje namafa akhona apha kwindawo ezisempuma kaloku imvula sezimane zisitsho zimane ukuyeka kweza ndawo eziya njengobona ngamathuba amahle phaya koFreyberg ukunyuka njalo uyaphaya kweGauteng oliphalale kanti ukuhla njalo uyapha kwaMhlaba uyalingana kwelala kwaZulu Natal kanti ngamathuba amahle kakhulu nxa siyapha kweza ndawo zako Lichtenburg phaya unyuka lapha koliphalale phaya komudimulile kanti impumalanga leya neGauteng ukuyapha kwaZulu Natal kanti yokuchopha nakomgungundlovu kade ahlathi xhaxhe ayofika naphaya kulanginqa sekomane kanti uyabona namsinga womoya obandayo ubangela nje 60% intshizane phaya kwaKhepa Galasi ugugutha uyaphaya kwingqinqo Naisna uyotsho phaya kwingqi yako Jeffreys Bay kanti ke bezikhona ke imvula ezimandla lapha ngasempuma abantu bahlale beqaphele ngokuhlwa njena xa siyapha ngomhla ezimvula ezimandla sisaleleki kwakhona phaya kulanginqa yako Thabazimbi phaya koliphalale kanti zifikelele kona phaya komudimulile kanti ngamathuba amahle kakhulu kwakhona phaya kompumalanga uyoba phaya kulamntaba kwaMhlaba uyalingana kanti zintshizane zithe gqa njena phaya kwelala seFreystad ukuhla njalo uyaphaya kwelala sempuma koloni xa siqonjijwa ngamaqondo obushushu ebusuku njena kuyabanda phaya koSutherland nakoCalvinia ngo9 bengu10 kanti kufudumala kwezinye indawo ngu13 phaya eKapa Lodumo ngu21 kwelala seUppington ngalo gqatsa ubhobho ufika phaya kwelala semeni kwelala seUppington kanti kufudumale naphaya kwindawo ezisemanto liphalale u20 naseMosina kanti naphaya kwindawo zakwaZulu Natal ufudumele njengombona phaya koJeffreys koRichards Bay ko20 degrees Celsius njengoba nditshilo nje lagqatsa ubhobho koUppington ngu34 bengu36 koFredendale kanti napha koSpringbok ngu34 26 kuKapa Lodumo kanti bengu21 phaya kupholile phaya eGauteng ngenxa yamafa khona nasePitoli kutshise liphalale naphaya kwelala seMosina kanti indawo ezilapha esempuma ngenxa lamsinga womoya obandayo besiwubonile njengoba ubona nje naphaya kwelala seEmelo izabe ngu16 degrees Celsius bengu20 kwelala seMnambithi 19 phaya kwelala seMgungundlovu bengu17 eMthatha kanti kwala seKomani bengu19 degrees Celsius kuba kaloku la moya upha kwinto ezisempuma ngumoya osuka ngaselandle ubangele namafu phaya ngomso kanti xa hlaba ngama siphuma ngecawe thandeke ngokutyhila kwindawo ezininzi ezamvula njena zihambe laphaya kulanginqa kwaMhlaba uyalingana kwakhona naphaya kulanginqa koMbombela nilale kamnandi.